Ez szoktalóan. Ari riskolna, ne kajam ipki. Emi nikke, na kurdu nikki gindi. Bar da kutta Allah riskolna, kipa mi anu kunan bitbidim. Tan nar sab köpi polomata. Ol kente anske kungarımdan kiyan. Çocuklar bırtan ödür bulamalı. Bugünten sağla. Esiple kimi hamay gindir gendirin. Diyes kurdu ödü ak yakman gindir. Soktağız kas kurduk. Çeyke sök bul ettim batı sitlin gindirten bitiyom diye. Ocağına bitti. Ol ette, ol anırdı. Sarsıngıtan ağlıgın da. Зато бегун чоло. Ким я хамит дэсэ кофе кутал? А, мяга кутан дэ. Спасибо. Балст. Кермил дирей дэдэм. Маны рестораны була банкта калыпка бэдэн ирхан. Той дэдэрге дэмин. Улхан банкдэр башы өсю ухтақтыр грабительдэрге. Дэкендэрге похкен яхы страховка им ба. Ол им банкдэрин халып чипчеке. Бір случай екеп сейін да. Короче, бітке банға кетбет. Тілпенне, хәп, оны кассирге өрбет тілпенне. Оның тілпенне өрбет біттір кассирге. Қачтауық, әбетір күскөндерін кеп, дейді. Оны қачыны бербет та. Оны естесіні берді әлет. Кір, бітке банға кетбет. Телефонна. Бістілетін оны болдақ, телефон мәні. Оны оны күнан болна қачылақтықа. Оны тан күз бұя өтті. Билбетин бар оны кыз тоо болу. Ондай ол кыз тууган болбады. Короче, бики баңга кирен тилпендек болно качылап кылыптын. Ача баңнар калыпты. Во, мен баңнар халыкка ятым. Мен просто этим баңнар халык деп чечем мен страна. Ачагынан магынлар да. Тесо кайын дәвде магынлар болды. Магынлар калып уже не интересно лавы. Кор, нар постоянно магынга Вьетнам, Сей, Корея, Сей, оны маны кытай дәр, оны маны. О киндерге тиен, короче, кытча кал дин. Киндер була, нахуй, токты дәвәттер. Оңту да хата. Кимен дәр өрөктүн бабапы. Мен эме кимен дәр өрөктүн бабапы. Ол да болды маны случайдар балар батты, например. Магын калы киян, короче, да качта кал дин, кандай кытайска, оны бат кине уллана. Кандай дядя чунчан, кандай бистилекте калар болды. Оны алар битни тулан кинсет булай. Оно би сим бир өлөрүп бичер кир бул. Ол аны ча ол битте айка. Махыннар калап. Ача кайыт үйле ливи что ли? Эх, ох, нәрле лебе такраки. Ача кайыт. Гарсон, кофе да. Буманы. Гарсон дине ол этелер. Маны кафешканы да. Вот тоқ қуанай. Ресторандар кімді қалава? Толы? Бардар. Мұғығыннар. Заправкалар. Кендерге дейдіқна кендер егіне мәлілер. Ата кафешкаларға қоқ. Тоғы дәрге. Кендер күйпеттір әкіріп еңені. Ну, пока что күйпеттір. Сәтке де әмәне кімді аны ұлғанны геройды осы оға. Батта. Көр әте баңдар, оны ресторандар болы страховкалақтар. Менеджер. Кине хапу кой. Главное бейдни уйлёхтэ ахуна клиент ты на халыхта. Официант кылар була ах пакин, кендер була касса тугар на харюс куй доктора соа. Манна бар уле хитр ваше хам насыр ваше копейка, ол ин кендерге насыр айт кеме вит хайны халатагана. Отту клиентер шо бота кутугур тугур матуя олдар олдар, ин прос кендер кирры куттан бирдин дебитте. Наглат ям бислетен селеге финни. Гер. Короче, идея бар. Беслене мақын қалапыдан жүйіматты. Ол кетті атығыттар кей бітір батты. Онен атығыттары давай дөсі қалыққа дебеді матты. Асық бай идея ол. Да? Касабыдан ағай қатшы бар батты көшіліп қаттаға. Ресторанларға ем болна кей келер. Өтші әлбе қатшы де. Де? Сепке, сепке тән. Кемен бәлімен сеплен қайып тәтші ғанамында. Сен давай. Әрге бұламыдым бұрдығы дүйім батты. Ән жанлары, мен қатчалары. Мен еген таптыймын. Мен еген әмей чекер. Всем стоят это ограбление! Если егітті, бля, кемемет қамсы дағыны! Барығытын тылан кем, бля, еваны!